nor mbuo nduov benx mbuo nyei lengc jeiv nzung fai mbuo nduov gorngv nyei waac puix. Yie haiz, yie loc buatc naaiv cuotv wuov Facebook mienh loc gorngv waac puix muangx nyei. Yie baac loc duqv haiz nyei oc naaiv. Mv nzunc benx ninh gorngv duqv i nzunc yiem mbuo naaiv leiz-baaix oc, nduov laengz zingh haic naaiv. Mbuo ndaix buoz bun dangh mbuo lengc jeiv nzung caux naaiv ninh nyei waac puix oc. Caux mbuo, mbuo norm zipv, mbuo bieqc hnyouv fai norm zipv naaiv benx taux leiz-baaix nyeic wuov hnoi wuov, mbuo benx wuov Valentine's Day. Naaiv benx hnamv nyei zipv. Norm zipv naaic kungx hnamv hnangv, mv zeiz nyungc aqv, kungx maaih hnamv hnangv. Hnamv naaic wuov, mbuo zanc mbuo buatc mbuo mingh haaix norm ndau houx yaac buatc wuov hnamv oc, buatc wuov norm hnyouv wuov, wuov norm mba'nziu siqv nzengc yiem wuov pou, yiem laanh gu'nyuoz fai ninh za'laatc gu'nyuoz oc. Valentine's Day mbuo maaic ga'naaiv hnangv nor. Jiex daaih mbuo nyei Ging-Sou nyei waac oc, nduov yiem mbuo heuc daauh norm Wedding Iu-Mienh Naa^saa^letv Jiu-Baang oc, Wedding First Church of the Mienh Church of the Nazarene, se leiz-baaix hnoi oc, 2 hlaax 12, 2023 norm hlaax norm leiz-baaix aqv. Duqv i norm leiz-baaix nor oc, bieqc 2 hlaax daaih. Mbuo lamh deix taux faam hlaax, naaic siepv nyei, hnyangx hlaax nangv nyei oc, haiz mv lauh haiz jomc aqv. Zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux wuov ba'gi yungh ziouv, follow, gan ba'gi yungh ziouv, following the shepherd, following the shepherd. Janx waac gorngv, janx waac gorngv shepherd naaic gorngv haaix nyungc? Wuov zanc yie hiuv duqv joux waac ga'laaic gorngv, nduov, haaix nyungc, mv baac mangc mingh mangc daaih, yiem Ging-Sou, Janx Ging-Sou ninh gorngv nduov yungh ziouv, ba'gi yungh ziouv. Mbuo mienh waac faan daaih gorngv gan ba'gi yungh ziouv. Yie haaix zanc buatc wuov norm fangx oc, maaih norm fangx nor Yesu hopv dauh yungh, ba'gi yungh dorn nzueic nyei, mbuov mbuov wuov, mbong mbong wuov, liuz ba'gi yungh, domh yungh gox deix gan jienv ninh nqa'haav daaih. Mbuo hnamv daaih dauh dauh buatc norm fangx aqv. Ninh hopv jienv dauh yungh dorn hnangv nor hopv jienv liuz, wuov yungh gox fai domh yungh gan jienv nqa'haav daaih camv nyei. Naaiv mbuo gan ba'gi yungh ziouv. Ih hnoi yie gorngv taux ba'gi yungh ziouv se yiem naaiv Singx Nzung Sou oc, mbuo doqc yiem wuov Ging-Sou nor, yiem Singx Nzung Sou 23 zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc wuov. 23 zaang, Psalm 23:1 to 6. Hnangv naaic bun mbuo buatc taux naaiv, jang mbuo baaux nzung i diuh nzung oc, 137 yaac gorngv Tin-Hungh longx gorx zoux mbuo nyei Ziouv, dorh mbuo bueix naaiv, bueix longx nyei dorngx, gan wuom sienc nyei dorngx, yiem wuom-hlen sienc dorngx. Naaiv mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, yiem wuov Ziouv se goux yie wuov dauh oc. Naaiv Ndaawitv zoqc nyei singx nzung. Ndaawitv zoqc nyei singx nzung naaic, naaiv buonv Singx Nzung Sou naaic maaih ndaauv taux 150 lengh zaang Ging-Sou oc. 180 lengh zaang Ging-Sou. Hnangv naaic ninh gauh ndaauv, mv buonv sou gauh camv, gauh fiev duqv ndaauv, gauh fiev duqv camv. Maaih Ndaawitv zoqc nyei singx nzung, maaih ganh dauh Janx zoqc singx nzung, ninh gorngv jienv yietc dauh dauh zoqc nyei singx nzung. Zoqc naaic se fiev, ninh fiev mv zeiz nzung, singx nzung, yietc zaang yietc zaang naaic ganh dauh Janx fiev hnangv nor. Gorngv mbuo doqc Singx Nzung Sou nor, Ging-Sou naaiv ninh buatc jienv gorngv oc, naaiv yiem wuov hoc dauh wuov gorngv liuz ga'ndiev deix nzaangc wuov ngingv nyei wuov, ninh mbuo fiev daaih ngingv nyei wuov naaic, m'dauh Janx fiev deix mv yiemc Ging-Sou, mv kang Ging-Sou. Hnangv nor naaic ninh gorngv yiem naaiv kang gorngv Ndaawitv zoqc nyei singx nzung. Singx Nzung 23 zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc wuov, mbuo doqc gauh yietc deix yiemc. Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Da'nyeic, ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx. Ninh dorh yie yiem wuom sienc nyei ndoqc hlen. Da'faam, ninh bun yie hnyouv fingv jiez daaih weic ninh ganh nyei mbuox. Ninh yienx yie yangh zoux horpc nyei jauv. Da'feix, Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh ninh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex haaix nyungc hoic, weic zuqc meih zoux, meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien, meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv, yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Da'luoqc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, ih hnoi bun yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv yaac tengx jienv yie mbuo ih zanc taux Ging-Sou nyei ziangh hoc, taux gorngv doz nyei ziangh hoc, bun meih Singx Lingh dorh jienv yie gorngv nyei waac, bun ganh dauh haih muangx duqv bieqc hnyouv, bun ninh mbuo muangx zipv duqv daaih longc yiem ninh mbuo maengc. Bun yie gorngv nyei yaac dongh yie mbenc deix sou yaac haih gorngv duqv mengh deic, gorngv daaih yaac mbiaangx yaangh nyei bun muangx mienh haih zipv duqv daaih, bun lingh wuonh haih hlo faaux. Tov Singx Lingh dorh jauv oc. Zaangc Diex, dorh ziex daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv ninh gorngv taux mbuo yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, Ziouv goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv Yesu goux mbuo hnangv nor. Naaiv se eix leiz gorngv daaih gorngv Yesu goux mbuo ih zanc mbuo naaiv deix mienh, sienx ninh nyei mienh hnangv nor, hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh yungh nor. Goux ba'gi yungh mienh hnangv haaix nor? Goux ba'gi yungh mienh naaic ninh mbuo yietc dauh yungh dingx laaih ninh mbuo korv-fiqv gorx, weic zuqc yungh naaic maiv lungh baih dingx laaih duqv. Hnangv naaic mbuo Yesu mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo gorngv mbuo yietc dauh mv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu fai Tin-Hungh yaac korv-fiqv gorx. 191 diuh nzung oc, maaih dauh ba'gi yungh dingx laaih mingh hnangv nor, guangc jienv deix 99 dauh mingh lorz wuov dauh. Yietc dauh hnangv, mv baac ninh korv-fiqv, gauh korv-fiqv jiex wuov deix 99 dauh. Hnangv naaic, Yesu goux mbuo beiv taux hnangv nor. Mienh muoz mbuo, beiv taux mbuo maaih baengc oc, fai mbuo daux gaux fai mbuo haiz Tin-Hungh mv tengx mbuo mv baac mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh tengx mbuo nyei liuz, ninh mbuo maiv hiuv, mbuo maiv gaengh haiz, maiv gaengh duqv. Ninh mbuo tov ninh, ninh tengx mbuo wuov norm ziangh hoc, ninh tengx mbuo norm ziangh hoc mbuo mv hiuv, mbuo maiv haiz. Mv baac mbuo tov liuz, zien-zien mbuo tov nyei duqv haaix nyungc, mbuo deix mbuo duqv aqv, nqa'haav duqv. Hnangv naaic, mbuo mv dungx hnyouv beqv, mv dungx zoux hnyouv ga'qiex beqv, se zuov jienv, zoux hnyouv suonc nyei, maaih noic nyei zuov jienv wuov norm ziangh hoc oix duqv wuov. Hnangv naaic, ba'gi yungh goux mbuo hnangv nor, ba'gi yungh Ziouv goux mbuo hnangv nor. Yiem norm fangx nor, yie gorngv jienv, gorngv yie hnamv jienv oix dorh jiex naaiv daaih bun mbuo yietc zungv mangc mv baac jang, la'kuqv mienh mv jangx zorqv. Mbuo nyei district gorn wuov kungx oc, Steve Scott, superintendent ninh bun daaih, bun gorngv, bun taux gorngv zoux mbuo nyei gift, zoux yie nyei gift, yiem zuqc domh doz mienh yiem norm jiu-baang, yiem mbuo Iu-Mienh jiu-baang nor. Mv baac ninh benx mbuo nyei yietc zungv nyei gift lorqc, nyei zingh nyeic lorqc, yietc kuaaiv pienx nor, yietc kuaaiv fangx nor, yiem wuov, mv dauh mbuo nyei Yesu hlorpv jienv dauh yungh liuz, yungh ganh, yungh guanh gan jienv daaih hnangv nor, hnangv jangx gorngv nor. Liuz kuaaiv fangx naaic maaih leiz hnangv nor se ninh bun daaih bun yie orn nyei hnyouv, orn mbuo nyei hnyouv gorngv, naaiv maaih leiz meih goux ba'gi yungh oc, meih zoux goux ba'gi yungh nyei mienh. Duqv ninh bun daaih duqv 3 hnyangx gu'nyuoz, mv zeiz ih zanc, mv zeiz ih hnyangx, ba'hnyangx bun daaih, mv baac duqv 3 hnyangx nyei ziangh hoc aqv, liuz an jienv office wuov nyei, gorngv meih mbuo haaix dauh gorngv liuz mbuo haaix dauh eix duqv mangc nor mingh oc. Se nduov lomh naaiv lorqc, feix bung wuov jienv naaiv, mv hlo haaix, mv baac Yesu yietc dauh nyei fangx souv jienv wuov liuz hlorpv jienv yungh yiem wuov, liuz maaih yungh guanh gan jienv mingh. Hnangv naaic, Yesu zoux goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie mingh yiem wuom sienc nyei ndoqv hlen. Yie mbuo hiuv duqv Yesu dorh yie mbuo yiem wuom sienx doz-leiz, wuom-betv nyei dorngx, wuom-miev nqaai nyei dorngx, Yesu mv dorh mbuo mingh yiem wuov lorqc. Weic zuqc maiv maaih miev nyanc, mbuo sienx ninh nyei mienh naaiv maiv haih hlo faaux. Gorngv miev nyiemz yaac maiv maaih miev nyanc, nyungc naaic maiv maaih miev nyanc, mbuo mv oix yiem. Nyungc naaic guai nyei, ba'gi yungh naaic guai nyei, suonc nyei. Wuom sienx nyei dorngx, weic zuqc mbuo Yesu mienh mbuo oix duqv yiem wuom sienx nyei dorngx. Wuom-betv nyei dorngx ninh zungv za'heix wuom haih guaatv mbuo, ninh yaac mv bun mbuo yiem wuov. Ninh oix bun mbuo yiem wuom sienx dorngx, maaih miev nyiemz nyei dorngx, weic ninh ganh nyei mbuox oc. Ninh yienx mbuo yangh horpc nyei jauv. Mbuo longc Yesu nyei mbuox nor, ninh haaix zanc yaac bun mbuo fingx jiez daaih. Ninh haaix zanc bun mbuo yangh horpc nyei jauv hnangv, weic ninh ganh nyei mbuox. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex haaix nyungc hoic. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo gamh nziex, mv baac haaix zanc gorngv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, Yesu orn jienv mbuo nyei, Yesu caux mbuo dongh yiem nyei, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo maaih ndortv naanc nyei jauv, mbuo maaih mienh nzuonx seix nyei jauv nyei ziangh hoc, mbuo maaih Yesu orn mbuo nyei hnyouv, maaih Yesu caux mbuo dongh yiem nyei, maiv gamh nziex. Weic ninh dorh mbuo yiem dongh linh zuqc gamh nziex nyei dorngx nyei horngz mingh yaac mv gamh nziex. Naaiv se bun taux mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih hmuangv doic oc, haaix dauh nzuonx seix nyei jauv fai, mbuo oix zuqc mv duqv gamh nziex, horpc zuqc gorngv Yesu yiem yie nyei hnyouv nyei, Yesu caux yie yiem jienv nyei, yie mv gamh nziex. Hmuangx nyei horngz mbuo mv gamh nziex. Yie maiv gamh nziex haaix nyungc hoic, yaac mv maaih haaix nyungc hoic mbuo, weic zuqc meih caux yie yiem. Naaiv se Ndaawitv gorngv nyei waac. Meih longc biaav-mbiaac ndaangc-ngau orn yie hnyouv, goux jienv yie, biaav-mbiaac goux jienv yie. Wuov, naaiv diuh biaav-mbiaac se loz-hnoi wuov Mose mbiaac wuov, wuov diuh dongh naang wuov. Naaiv diuh biaav-mbiaac naaiv maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh goux mbuo. Mose yiem 40 hnyangx deic-bung-huaang, dorh jienv ninh baeqc fingx yiem 40 hnyangx deic-bung-huaang. Ninh mbiaac jienv biaav, mbiaac jienv jiex mingh jiex daaih, jiex mingh jiex daaih, mingh naaiv mingh wuov. Ninh mingh ninh maaih diuh biaav mbiaac tengx ninh. Ninh mingh jangx nqaatv, ninh zorqv diuh biaav-mbiaac mborqv la'bieiv, mbaaix daaih wuom cuotv daaih yaac duqv wuom hopv aqv. Mv diuh biaav-mbiaac maaih eix leiz hnangv nor. Tin-Hungh goux mbuo. Naaiv Ndaawitv gorngv, meih nyei biaav-mbiaac goux jienv yie oc. Mbuo maiv zuqc gamh nziex. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien mbenc nyanc hopv bun yie. Mv gunv maaih win-wangv zoux hoic mbuo mv baac mbuo corc maaih nyanc hopv nyei wuov hnangv nor. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv, yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Naaiv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ninh gorngv nyei waac beiv taux Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ninh longc youh hietv yie nyei m'nqorngv. Loz-hnoi samx hleix fin-saeng longc youh hietv Yesu nyei cuotv seix nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo oix dorh naaiv youh ndaang mingh bun naaiv dauh gu'nguaaz yiem haaix cuotv seix, kov cuotv seix daaih wuov, ninh mbuo dorh naaiv deix youh mingh bun Yesu zoux zingh nyeic bun Yesu. Aengx taux Yesu nzuonx seix ziangh hoc yaac, Maa^li^yaa mbuo yaac aengx mingh maaiz youh ndaang oc, daaih oix dorh mingh zouv an, dorh mingh zouv wuov bun, an Yesu nyei sei, an Yesu nyei zouv. Naaiv ndie-ndaang, naaiv deix youh se dongh naaic. Naaiv deix youh maaih eix leiz mbuo zatv jienv baengc mienh nyei m'nqorngv, mbuo tengx ninh mbuo zorc baengc. Maaih eix leiz hnangv nor, naaiv deix youh. Maaih eix leiz gorngv, yie nyei zaanv buangv mienz se Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo buangv mienz. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Ndaawitv gorngv, yie yaac duqv Ziouv, duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv Ndaawitv gorngv mbuox mbuo, mbuox mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo gorngv mbuo duqv Yesu goux mbuo naaiv, nqa'haav hingv mbuo duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv da'yietv nyungc yiem naaiv maaih buo nyungc bun mbuo hiuv duqv taux wuov eix leiz hnangv nor. Zunh mbuox nyei sic, the proclamation, proclamation, gorngv taux zunh mbuox mienh nyei sic. Yie mbuo hiuv liuz, yie mbuo sienx liuz, yie mbuo zuqc zunh mbuox ganh dauh duqv hiuv. Yiem Yo^han Sou 10 zaang 14 taux 18 yiemc wuov, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. 15. Hnangv Zaangc Diex hiuv duqv yie, yie yaac hiuv duqv Zaangc Diex. Yie yaac weic naaiv deix yungh siev yie nyei maengc. 16. Yie aengx ganh maaih ba'gi yungh, se maiv zeiz yiem naaiv norm laatc nyei ba'gi yungh. Yie oix zuqc dorh ninh mbuo daaih, ninh mbuo ziouc muangx yie nyei qiex, yaac caux yie, caux naaiv deix benx yietc guanh. Maaih nduqc dauh Ziouv goux ninh mbuo hnangv. 17. Zaangc Diex hnamv yie weic zuqc yie siev yie ganh nyei maengc daic. Yie siev yie ganh, yie nyei maengc weic aengx duqv yie maengc nzuonx. 18. Maiv maaih haaix dauh zorqv yie nyei maengc. Yie ganh siev yie nyei maengc. Yie maaih leiz siev yie nyei maengc, yaac aengx maaih leiz duqv yie nyei maengc nzuonx. Yie nyei Die paaiv yie daaih, paaiv yie hnangv naaiv nor zoux. Mv nzunc mbuo hiuv duqv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax se maiv maaih haaix dauh heuc ninh hnangv naaiv zoux, mv baac ninh maaih leiz hnangv naaiv zoux. Nor mbuo yaac bungx hnyouv gorngv, mv guaix gorngv mv deix zaangc baeng naaic doqc haic, mbuo baamh mienh naaic doqc haic zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax. Naaiv se eix leiz gorngv mbuo bieqc hnyouv nyanc Ging-Sou naaiv, eix leiz Tin-Hungh mbenc nyei jauv, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei sic nyei gong daaih bun Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Ninh bun ndoqc Dorn daaih baamh gen, ninh cuotv seix daaih buangv 32 hnyangx aqv, zuqc ding ziepc nzaangc jaax liuz, cingx daaih duqv zangx jienv buo hnoi hnangv, aengx duqv panh nangh, liuz mingh tin-dorngh, faaux tin-dorngh mi'aqv hnangv nor. Naaiv se Tin-Hungh mbenc ziangx nyei gong oc. Hnangv naaiv Yesu gorngv, Yie maaih leiz daic, maaih leiz zuqc ding ziepc nzaangc jaax liuz, maaih leiz duqv yie nyei maengc nzuonx. Naaiv mbuo bieqc hnyouv gorngv Yesu mv daic nor, mbuo mv duqv sienx ninh. Yesu mv daic nor yaac mv duqv, mv haih panh nangh hnangv nor. Ninh ndaangc maengx ninh gaengh daic ninh gorngv ziangx, Yie hnangv beiv taux mbuo, yie mbuox yie sai-gorx mbuo oc, Yesu mbuox ninh sai-gorx gorngv, beiv taux hnangv yietc norm cuqv nor, mv zuangx njiec ndau huv mingh naaic, maiv haih duqv nyaah, mv haih cuotv miuc camv. Naaiv se eix leiz gorngv taux Yesu mv mingh tin-dorngh nor, Singx Lingh mv daaih caux mbuo. Yesu mv daic nor, mv zuqc ding daic nor, mbuo mv haih duqv dauh Ziouv Yesu sienx hnangv nor, mv maaih eix leiz oc. Hnangv naaic, yiem Mbiu Kang oc, Yo^han Sou 10 zaang wuov, 11 yiemc, caux 27 yiemc caux 28 yiemc oc wuov. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh yungh, wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. 27 yiemc. Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. 28. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yesu goux mbuo, zoux goux mbuo ba'gi yungh longx nyei Ziouv, ninh gorngv hnangv naaiv bun mbuo. Mbuo sienx liuz Yesu aqv, maiv maaih haaix dauh caangv duqv cuotv. Cuotv liuz meih mbuo ganh, cuotv liuz mbuo ganh baamh mienh aengx tiuv hnyouv, mv sienx Yesu hnangv, aengx nzuonx mingh aengx zaangc mienv wuov nyungc nor, gengh korv-lienh haic oc. Hnangv Yesu gorngv hnangv, zipv liuz yie wuov deix, yie bun maaih yietc liuz maengc. Aengx sienx liuz yie wuov deix, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv, maiv maaih haaix nyungc haih caangv duqv cuotv. Maiv maaih haaix nyungc haih zorqv duqv yie mbuo cuotv mv sienx yie, Yesu mi'aqv. Yesu gorngv naaiv oc. Hnangv naaic, yie mbuo sienx liuz Yesu, mbuo mv maaih leiz aengx cuotv nzunc, mingh sienx mienv nzunc. Mv dungx kuv zoux naaiv, mv horpc zoux naaiv, se dorngc mi'aqv, dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Wuov nzunc mbuo mv maaih leiz aengx oix daaux nqaang nzunc, mv maaih leiz zuqc aengx dorh ninh mbuo sienx daaux nqaang nzunc. Hnangv naaic, cuotv Yesu nyei mienh se hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbenc ziangx nyei sic oc, ninh gorngv provision. Weic Ziouv se yie nyei, yie goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Weic Ziouv se goux ba'gi yungh longx Ziouv nyungc maaih naaiv buo biei nyungc oc. Mbuo qiemx zuqc longc Ziouv ziux goux mbuo. Da'yietv, da'nyeic, weic zuqc baamh gen maaih la'nyauv nyei sic camv. maaih hieh juv camv. Da'faam, ba'gi yungh muangx waac nyei. Se gorngv wuov deix dorngx maiv maaih baengh orn, ba'gi yungh zungv maiv oix njiec fai maiv oix yiem. Da'feix, ba'gi yungh maiv haih bueix dingc, yaac bueix maiv duqv lauh. Ba'gi yungh naaic hnangv nor, ninh mbuo nyanc miev nyei dorngx naaic ninh mbuo mv haih bueix dingc. Jiex naaiv jiex wuov, jiex naaiv jiex wuov, ziangh hnoi hnangv nor, ninh mbuo mv zeiz bueix jienv wuov hnangv ngongh nor, nyanc baac liuz aqv, bueix jienv naaiv qaqv nziouc lou, mv zeiz hnangv nor. Mv baac ba'gi yungh naaic suonc nyei, longx nyei, mv zoux ciouv, ninh mbuo yaac mv haih bueix dingc haaix ndau. Mv maaih baengh orn nyei dorngx ba'gi yungh yaac mv oix yiem ninh mbuo naaic, mv nyungc yungh hnangv oc. Hnangv fih hnangv nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic, yaac fih hnangv nyei gorngv mv baengh orn mv maaih dauh oix sienx. Mbuo sienx Tin-Hungh mv maaih baengh orn, mbuo mv sienx. Weic zuqc mbuo sienx daaih mbuo oix duqv baengh orn, oix hnangv ba'gi yungh nor sienc nyei yiem wuov, yiem dorngx longx nyei dorngx. Yesu dorh mbuo yiem kungx longx nyei dorngx hnangv oc. Hnangv naaic, naaiv se maaih buo nyungc jauv, maaih biei nyungc jauv. Baamh gen maaih la'nyauv sic camv se weic hnyouv baamh mienh oix gorngv ki mbuo sienx Yesu nyei mienh, ziex nzunc mbuo haiz hnyouv faix nzengc oc. Ziex nzunc mbuo haiz mbuo muoz-doic mv gaengh duqv, mv gaengh sienx wuov deix ninh mbuo gorngv la'nyauv mbuo. Baamh gen maaih la'nyauv jauv camv se hnangv. Ziex nzunc mbuo nyei, mbuo fu'jueiv sienx mienh, domh mienh mv sienx, domh mienh gorngv la'nyauv mbuo fu'jueiv, nqemh mv nyungc leiz ninh mbuo, nqemh mv mingh tengx norm mbenc mienv. Mv baac weic zuqc aa maa aa die yie mbuo zoux bun cing yie mbuo, goiv yie mbuo sienx nyei jauv, yie mbuo mv haih tengx mbuo mbenc mienv aqv. Yie mbuo sienx Yesu mv mbenc mienv aqv, mv gapv zeiv aqv. Mv baac mbuo domh mienh hnyouv maiv nqaai, ndongc haaix gorngv mbuo mv tengx ninh mbuo. Yie mbuo zanc yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei maa mbuo nyei die mv gaengh sienx. Yie gorngv yie mv haih tengx mbuo haaix nyungc oc. Mv baac ninh mbuo gorngv se weic zuqc meih gauh tengx yie mbuo mbenc mienv. Weic zuqc yie mv gaengh sienx Yesu ziouc yie naaic, yie gauh tengx hiaangv jai, gauh tengx mbenc mienv oc. Yie gauh zoux m'deix jauv. Liuz nyei maa gorngv, meih sienx Yesu nor, yie mbuo maiv mienh tengx yie mbuo. Mv baac yie mbuo daaih yiem haaix ndau yie mbuo daaih yietc biauv yiem, yiem juangc norm biauv. Mv baac oix ndau wuov mbenc mienv nor, yie mbuo za'gengh mv haih zoux, yie za'gengh mv zoux, za'gengh mv tengx. Hiaangv jai weic haaix diuc gorngv jiex mbuo nyei, yiem พนัสนิคม sunx wuov, hiaangv jai siangx forngc mienv nor, m'sieqv dorn mingh tengx norm hiaangv jai oc. Ninh nyaam mingh tengx norm hiaangv jai, mingh hiaangv ziangx oc, wuom, yietv wuom jorm kung wuov, ga'ndiev cement wuov, wuom kuotv cie wuom oc, caaiv cement nzaanv naaic, kung aqv, king njiec, wuom jorm pietv luqv naaiv jieqv buoz zungv orv njaix nzengc mi'aqv, ndopv zungv njuqc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic benx wuov Saadaan ging-borqc se dongh naaiv. Naaiv mbuo mv kuv zoux. Yie mbuo yiem naaic daaih yie mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, o, zuqc simv longx oc. Mbuo mv kuv zoux aqv, mbuo mv kuv nyanc aqv, mbuo mv tengx ninh mbuo, bun cing gorngv sienx nyei jauv bun nqoi mi'aqv. Mv baac mbuo nyei hnamv naaic yiem nyei oc, fih hnangv nyei, mbuo fih hnamv, hnamv domh mienh, hnamv fu'jueiv nyei. Liuz tengx zoux nyei jauv bun nqoi hnangv. Hnangv naaic bun mbuo gorngv taux nduov ba'gi yungh, Ziouv hiuv duqv ninh nyei ba'gi yungh. Yesu hiuv mbuo nzengc. Mbuo zuqc hiuv duqv ba'gi yungh Ziouv naaic ninh hnoi hnamv mbuo. Mbuo sienx liuz zuqc tiuv mingh hnyouv daaih, sienx dingc sienx wuonv ba'gi yungh Ziouv, sienx dingc Yesu, gan longx Yesu oc. Mbuo baaux nzung yaac gorngv mbuo gan haaix dauh. Haaix dauh se mueiz dieh nzung mbuo baaux gorngv mbuo gan haaix dauh. Yie mbuo mingh koi hmuangv doic wuic wuov oc, ninh mbuo gorngv ih hnyangx da'hnyangx nyei hoc dauh naaiv ninh gorngv taux meih gan haaix dauh, meih gengh oix zuqc gan Yesu. Gorngv meih gan Yesu nor, meih gengh oix zuqc tiuv hnyouv, tiuv hnyouv daaih, zoux hnyouv tiuv hnyouv daaih hnamv, gan nzengc, gan longx nzengc Yesu, mv dungx maaih ganh nyungc hnyouv, duqv zoux ganh nyungc aqv, duqv mbenc, duqv tengx ganh nyungc zoux aqv, mv dungx mingh fu-sux ganh nyungc aqv. Hnangv naaic bun mbuo mangc mv deix waac se gorngv taux yie mbuo hiuv duqv ba'gi yungh bun mbuo bueix yiem dingc nyei dorngx oc. Yiem Singx Nzung Sou oc, 42 zaang 11 yiemc naaic gorngv, Yie nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx weic yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Se Ndaawitv Hungh gorngv. Maaih zanc yie nyei hnyouv naaic fungc norm tang tuoqv nyei, fungc norm maiv njien-youh yietc deix, mv baac mv duqv nzauh. Oix zuqc meih zoux hnyouv dingc, mv dungx zoux paan-paan tuoqv nyei. Oix zuqc zoux mingh duqv bung hnangv, mingh duqv nyungc jauv hnangv, sienx dingc Tin-Hungh hnangv, gan longx Yesu hnangv, liuz meih hnyouv mv paan tuoqv, meih hnyouv maiv nzauh. Yiem I^saa^yaa Sou oc, 65 zaang 24 yiemc gorngv, ninh mbuo maiv gaengh tov, yie ziouc dau. Ninh mbuo corc gorngv jienv waac nyei ziangh hoc, yie ziouc haiz. I^saa^yaa Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv gorngv, mbuo maiv gaengh tov ninh hiuv mi'aqv. Mbuo tov nyei ziangh hoc ninh zungv muangx mbuo mi'aqv. Ninh haiz mbuo nyei, hiuv mbuo nyei. Da'faam nyungc gorngv maaih laengz waac, maaih laengz nyei waac gorngv the promise. Haaix dauh laengz waac bun mbuo? Mbuo sienx Yesu se Yesu, kungx Yesu kungx laengz waac bun mbuo hnangv. Yesu laengz waac maaih ziex nyungc. Ninh laengz benx mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Ninh laengz benx mbuo nyei goux mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh laengz benx mbuo ba'gi yungh Ziouv. Ninh laengz goux mbuo yietc liuz. Ninh laengz ceix fuqv bun mbuo. Ninh laengz bun Singx Lingh njiec orn mbuo nyei hnyouv caux mbuo dongh yiem oc. Ninh laengz aengx daaih da'nyeic nzunc. Ninh laengz aengx maiv guangc mbuo oc, bun mbuo kaux wuonv ninh. Da'nyeic nzunc wuov nzunc wuov, ninh daaih, ninh maiv zeiz teix zuiz aqv. Ninh daaih ging hnyouv cuotv ninh wuov deix wuov. Laengz daaih, ninh laengz daaih maaih 10 nyungc fai 10 lengh nyungc gorngv nzengc oc. Naaiv za'gengh zien haic oc. Yesu laengz nyei waac za'gengh longx haic, za'gengh zien haic, za'gengh longx, yaac maaih baengh orn haic nyei yungh Ziouv. Mbuo nyei Yesu maaih baengh orn nyei yungh Ziouv. Mienh muoz, gan longx ninh oc. Mbuo corc oix gan jienv ninh mingh taux mbuo nyei maengc jomc, yaac duqv yiem ninh nyei yietc liuz nyei biauv se tin-dorngh. Yiem yietc liuz biauv se wuov norm tin-dorngh. Sic wuov, weic zuqc ninh laengz ziangx ngaengc waac bun jienv mbuo. Yiem Yo^han Sou 14 zaang da'2 yiemc wuov, ninh hnangv naaiv nor gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih dorngx, maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Mbuo sienx ninh nyei mienh, taux mbuo jiex seix nzengc oc. Se gorngv mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, mbuo dongh jauv nor nor, mbuo zungv yiem tin-dorngh naaic, mbuo yietc jauv mingh taux tin-dorngh aengx juangc biauv yiem wuov. Haaix zanc mbuo zoux leiz-baaix nor, yiem norm leiz-baaix tin-dorngh biauv nor, daaih yietc guanh nor yiem wuov. Ninh, Yesu mingh mbenc dorngx bun mbuo yiem, se eix leiz hnangv nor. Ndie wuov gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv oc. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Hnangv naaiv, yie bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv gorngv, Yesu zoux mbuo ba'gi yungh Ziouv, longx nyei Ziouv. Mv baac mbuo baamh mienh maiv haaix dauh longx duqv nzengc. Yie yaac zeiz, yie gorngv yie longx haic aqv, mv baac yie kungx haih douc nyei waac aqv, douc mv baac maaih deix corc haih pioux nyei. Yie gorngv hnamv haic mienh aqv, mv baac yie hnamv maiv nzengc. Maaih deix ziangh hoc yie corc hnamv maiv nzengc, hnamv taux dorngx yaac maaih nyei. Mbuo nyei Yungh Ziouv hiuv duqv mbuo, dongh mbuo sienx zipv Yesu wuov zanc wuov, ninh hiuv mbuo mi'aqv. Liuz mbuo daaih sienx jienv daaih ziangh hoc, mbuo yiem norm dorngx, mbuo benx Yesu mienh, mbuo laengz benx Yesu mienh mi'aqv oc. Mbuo m'daaih oix longc Yesu caux mbuo dongh yiem ziouc goux mbuo. Naaiv mv dungx zoux dieh nyungc. Naaiv mv horpc zoux dieh nyungc, zorqv Yesu mv goux mbuo, zorqv Yesu leih guangc mbuo, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo haaix zanc hnamv jienv gorngv Yesu mienh, Yesu mienh, yie zoux haaix nyungc se bun cing gorngv yie gengh benx Yesu mienh, yiem naaiv fai yiem wuov, fai yiem wuov haav, hnangv naaic. Yiem haaix ndau yaac fih hnangv. Mbuo mingh taux wuov ngaanc ziqc koiv Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, yiem mbuo sie deic-bung, deix aengx nzuonx mv baac daaih mbuo mingh taux wuov daaih yiem wuov oc, fih hnangv daaih sienx Yesu mienh. Mv baac ih zanc yie buatc maaih deix, yie mv zeiz gorngv haaix dauh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mingh taux wuov haav mbuo deic-bung nor, ih zanc ninh mbuo aengx sienx Yesu nyei jauv aengx jienv daaih oc. Naaiv ninh mbuo oix zuqc zoux ei wuov nyei leiz. Sienx Yesu mienh corc ndoh suiz nyei. Sienx Yesu mienh corc mingh bieqc mbuo domh ngaan domh wuic, domh yinh domh wuic caux ninh mbuo aengx caangh laangh zoux mienv nyei jauv, ninh mbuo aengx dengv jienv dengv jienv mingh. Mv deix naaiv mv namv longc. Yie buatc naaiv mv namv longc, mbuo mv zuqc zoux naaic. Ninh mbuo caangh laangh taux mbuo mienh nyei douh zong ei-douh, mv deix zoux mienv nyei jauv, mbuo corc aengx bieqc wuov mingh tengx jienv ninh mbuo dengv jienv mingh. Naaic mbuo sienx Yesu fai sienx mienv, bun cing gorngv mv namv longc, mbuo zoux naaiv mv horpc, zoux mv zuqc jauv. Mv deix naaic mbuo mv zoux. Yie buatc mangc YouTube fai mangc Facebook naaic, yie buatc hnangv nor, sienx Yesu mienh, yie naaiv deic-bung zoux pastor, mingh taux wuov, mv zeiz pastor, mingh taux wuov naaic yiem wuov ndau party dorngx. Hnangv nor, kuh zoux fai? Mv zoux, mv zoux oc, mbuo mv zoux. Hnangv mbuo nor mv zoux fai oc? Mbuo caux yie agree fai? Caux yie hnamv hnangv fai? Longc mbuo baamh mienh, Ging-Sou naaiv gorngv yie mbuo longc, mbuo longc wuov zoux longc mengh dauh. Mbuo mienh taaih mbuo mienh zinh hnangv, mv baac daaux nqaang daaih taux tin-dorngh nor, mbuo, Yesu mv buatc mbuo. Matv^taai Sou gorngv, mv deix mienh Yesu mv laengz. Meih yiem baamh gen meih zoux haaix nyungc? Cin-maanc naaic gamh nziex yie mv duqv zoux mv deix jauv naaiv. Mbuo yiem naaiv mbuo zoux hnangv naaiv, mbuo ei Ging-Sou, mbuo gan Yesu, mingh taux wuov deic-bung mbuo yaac gan Yesu. Mv dungx gan baamh mienh, mv dungx gan ninh mbuo mingh ceix miuc-biauv nyei jauv, mv dungx gan zaangc mienv nyei jauv. Hnangv naaic, mbuo haiz liuz oc, mbuo zuqc caux yie fih hnangv. Mbuo mingh taux wuov deic-bung mbuo yaac gorngv mbuo Yesu mienh oc, fih hnangv nyei. Mbuo yiem naaiv mbuo ganh deic-bung mbuo ganh biauv mbuo yaac gorngv mbuo Yesu mienh fih hnangv nyei nyungc. Mbuo yaac mv ndoh suiz aqv. Mbuo yaac mv mingh bieqc mbaeqc ngaan aqv. Mbuo mv mingh caux ninh mbuo sou kuotv lo haaix aqv. Mbuo mv nziex ninh mbuo zoux ndongc haaix muonc mv baac mv zeiz mbuo buonc deix naaic. Mbuo mingh mingh duqv nyei mv baac ninh mbuo welcome mbuo nor, mbuo mingh duqv nyei mv baac mingh wuov zinh dangh ninh mbuo hnangv, ziangx mi'aqv, mbuo nyei buonc dongh naaic aqv. Fai mingh nziaauc dangh ninh mbuo hnangv dongh naaic. Mbuo mv mingh ninh mbuo gorngv dauh gu'wangc maux haic oc. Mbuo mingh nyei mv baac mbuo Yesu mienh, mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo mv zeiz gan wuov mienv nyei ziouv naaic, wuov dauh hungh, mienv nyei hungh, mienv nyei hungh, mbuo zeiz gan mienv nyei hungh, mbuo gan Yesu. Naaiv setv mueiz waac oc. Gan longx ba'gi yungh Ziouv, yietc kang jiex yietc kang, yiem mbuo nyei maengc se dongh naaiv diuh jauv hnangv. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh Giduc mienh cingx oix zuqc gan longx ba'gi yungh Ziouv. Mbuo dauh dauh Giduc mienh gan longx yungh Ziouv. Da'nyeic nyungc, lungh ndorm nziouv nyutc cuotv daaih ziux jienv mbuo, mbuo nyei yungh Ziouv yaac ziux goux jienv mbuo fih hnangv nyei. Mbuo yungh Ziouv goux jienv mbuo, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv, mbuo mangc naaiv Fi^lipv^poi 4 zaang 7 yiemc, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Weic zuqc mbuo longc nyungc baengh orn beu mbuo hnangv, goux mbuo hnangv, dorh mbuo hnangv, mv dungx mingh lorz ganh nyungc baengh orn, weic zuqc Ziouv oix goux mbuo, weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo laengz jiex wuom nyei leiz, zeiz nyei, yie laengz jiex wuom nyei leiz, ih hnoi yie laengz gan Yesu aqv. Yie laengz guangc zuiz aqv, laengz bieqc hnyouv Yesu aqv. Laengz jiex wuom nyei leiz, mbuo laengz deix waac mi'aqv. Mv baac jiex liuz wuom nyei leiz mbuo cuotv deic-bung mbuo aengx zoux ganh nyungc. Mbuo laengz liuz, yie naaiv mbuo biauv mbuo laengz liuz, cuotv deic-bung mbuo zoux ganh nyungc, mbuo mv laengz aqv. Naaiv mv zeiz oc. Nor mbuo zoux Bide mi'aqv. Bide zaqc baeng daaih zorqv Yesu ndaangc. Yesu mbuox ninh, Jai maiv gaengh nqaaix buo nzunc meih mv laengz yie oc, meih mv laengz yie oc. Bide gorngv mv zeiz lorqc. Mv baac hueix dangh zaqc baeng daaih zorqv Yesu, Bide bingx mi'aqv. Ziex laatv gingx njuov bingx mv haih mbueiz. Ninh bingx jienv maengx la'gorn wuov deix zaqc baeng gorngv, Meih yaac gan Ziouv dauh lov zeiz, meih gan jiex dauh lov zeiz. Ninh ziouc gorngv, Mv zeiz, yie mv gan jiex, mv hiuv ninh. Bide mv nyiemc Yesu, buo nzunc jai ziouc nqaaix. Hnangv naaic, mbuo mv zeiz, mbuo gan Yesu nyei mienh mv zeiz gan wuov dauh hungh, mienv nyei hungh. Mbuo gan Yesu jangx jienv oc. Naaiv laengz zingh oc, mbuo nyei Ging-Sou nzengc naaiv. Liuz mbuo wuov, zuov borqv jienv mbuo nyei biux mengh fienx oc. Da'yietv nyungc, wuov mbuo njaaux mienh nzaangc, ziangh hoc daaih doix nyei oc, liuz borqv jienv Ging-Sou oc, wuonh jiem njaaux Ging-Sou, liuz borqv jienv mingh 10 norm bienx, 11 norm bienx, mienh nzaangc, liuz 10 norm